paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayun na hindi kastuya kasgasat ko na yan. Na, Ay! sapay mo't anak ko ng tikasta, kwarog. Agibos ang titawain. Agtugawan ti barwatawain. Ha? Barwatawan tumanain. Manayunan tumanan titawan kaw. Ngumawampay asawa. Na, Kapitan, Eh. aday nyawat da kanya. Invitation card magpara ka na kayaw. Sino day ta? Ay kabasa Ay, mapit lang. Ay, ni mo engineer Nardo Gayam. Ha? Ay, ikasar na gaya man, ti nobya na Black Beauty. Ay ha? Apay di mo amap, kano taga Nigeria ti nobya na. Ay itala amaamwak day ta. Kaya tararamidam dito ay kuwarag. Ay kahit agsan-sanoong lata na dataw. Tataba daw. Anya? Nimbag ka ba'y? Tatanasawam. Na, apa yan? Nagibos mo ng titaway. Barwatawan tumanain. Ha? Manayunan man ng titawan ka nga mawampay asawa. Apay maluitan aya titawin mo, kuwarag. 60! Ha? Apay 60 mo na ya. Naulaw ka na talaga, kuwarag. Panagunayaw at dabay nga ta mangayat kanya. Ada ko nam ngamin na. Mabalin mo pa iti sumambaut. Ubing ka pa'y kuwaraw. Awan pa iti 6 time. Yung di parikot ka. Ang mga awan mangayat kanya. Tataba daw. Ay, ipadas mo ngamin ti agarem ah. Di ka mawalan. Itinamnama. Ay, maragsa ka nakpanang. taapay, inteng. Sakti may saan ninong. Dagiti agkasar. Kat, ay sus, pakaidayawak dito. Ay kat mangisagana kamutten iti regalom kadagiti agkasar. Ay, una ta, intun umay alawas ti kasardan. Sa dino ngay ti pakaangayan ti kasar. Ije kan umilak ta lugar da engineer Nardo. Iso mapantayo ah. When imbitado tayo mo, di mapantayaw. Ay, inakman kita ni Kwaro. Ta isunto ti agdrive iti lugan tayo. Aw, ato iti 5 pisos ka. Kagawad kwa nang. Anya ti gatangem, kwarog. Igatang ko amin tayo ti kinday. Anya, pangtedam kumangay, kat awan mo't anak mo. Dagiti anak ka kagawad. Ay, marwam dagiti ubingken kano kasta. Di kagdanag. Tapno muyaw. May aywa kamin kadagitang ubay. Sa bagay, adakan kaday takwarog. Gampanag kunak, tinapay laangan tigatangam tapno mabsugda. Mapalakadagiti at danak na ang kalinteng. Ay kat mga asawa kamit ngaminin ah. Tapno adan tumot anak mo. Mabalin ka di pa iti kastuya kalakay kawangkay. Ay, mabalin ah. Aya? Nunyan inararamid mo ngamin ah. Ay taka lang agpanunop. Ay, agbababawi ak nga rodang kail. Ay. Nangasawa ak kumaiday. Ay, uwan ko ma. Ay, uwan. Dumaray tayo iti kasar ni Engineer Nardaw. Ha? Hintay to makisala. Tapno makiam-ambo ka man. Kadagiti madanon tayo ababalasang ijay. Mabalin ka di amamuan ti madaydayaw anagan mao aday. Joy tinagan ko, uncle. Ay, mabalin ka di nga awagan naklang iti manaw. Ha? Barwak pa'y nga main. Anya? Kasta ka di? Anya ngay tinagan nyo. Siyak ni Kwaraw. Taga-kabildata na. Tangkel ko ni Kapitan Inteng, ading Joey. Ay, kasta ka di? Ay, asino di kanayon mo nga isa lakwar. Ni Joey ang gail.
Iso ti kursunadak nga asawain. Ha? Pinububing mat nga dayo ng musika. Ha? Tay padam ko mamat iti taon na. Kwa. Ay sus, manot taon mo. Ubing ki ditipil. Ay. Siyempre mo taangkal. Kasanungay nga aganak, no nataangan, wano bakitin ti asawa. Ay wala niya. Ay wala. May tama ka. Awan na ka din ti sabali nga isalam manong kwarong. Ay, Joey. Feeling ko nga, men. Siksika lang ti babae dito sa luna ni Tarabi eh. Iso di ka kumamasdaaw, musika ka na yung ti kumay ko isala. Orni kamatanya. Ha? Manong kwarong. Ay, man. Agpaiso ti bagbagakan ka din. Madamag ko man. Adda ka di elf mo? Ay, ada ah. Ada ba'y dakil mansyon ka, oh? Ay, talaga? Mm-mm. Ay na, bak nang kamatgayam no kastama, no? Umarbango na. Di pa ka din nauman ni Kwaro nga makisalsala dita sa lunan, pare. Ay, siguro. Awan pa'y mga imay dito eta. Itaman pa ang makipatpat na nga makisalsalan ni Kwaro. Patukar ta pa'y mga gamin. Ay, sigurado ang nga bigbigat ni Kwaro. Kangaming balasang anam amunak eh. Kanya. So, may lagaya ma. Hindi na mapanawan iti sa lunan. Hindi pa'y kumarabi nga gawin tayo. Ay, Ibo nila na amunan titurong na giti matana. Ay, una, hindi ta Kwaro. Parang makaasawa mo din. Di ka nagkapan. Mala, sapay ko mga ron, pare. Agsapan, Joey. Panag-aawi lang nagiti babarukan babalasang. Oray siya, kaya't kumatan ti agawid. Makaturturo ako manong kwarong. Nukas ta nga raw, itulod ka ni Jembalaya waday. Adalugan mo? Adda, no kayat mau, itulod ka pa nga agaway tapno makitak ti balayaw. Saanan? Kabailak ti agawid asisyak manong kwarong. Ay, kaano ta nga taman ng agkita. Basta, umay kanto pumasyar ijay barangay mi. O una, basta si katiga po na. Umayak to pumasyari di barangay yaw. Urayan kanto nga rod manong kwarog. Alahag man nga ro ti cellphone number mawaday. Ay, nakalugan kay amin ay paray. Woo! Awan na batin. Wan, pare. Bagamon ka ni Kwaro. Tapaandaran nan, tuylugan tayaw. Agawid tayaw. Nasayat nga raw. Nadatay amin ay. Basapol ang makaawid akaw. Tanay, adda manukaw. Saan laang asika, marituyang? Adamot baboy ko, apakanag. Ay, mala. Paganda remon kwarog tayon. Nay, apay ngay. Di mo la sumumbatan, kapitan. Rog! Ay, nakaturog mo gayam. Ay, sus, sino nga tiag drive? Naa, No awan driver tayo. Urayan tayo makaring sa tayo gawin. Ay na, dilakad mabalinan nga uray si kanti ag drive-in teng. Mabali na. Siya kung tiag drive na ron. Sigay, kapitan. Sublatan na kanton ijay dalan, inton makareay. Inpabigat yu gaya man tinagawid ka ba dong? Ay na, wan maray. Inururay mi pa yung amin ni Kwaro. Anya? Kasi pinagpatpat na nga nakisalsala. Ay, impapas na nga ro tinakisala iti babalasang. Una ni pare intay nga da kanunam muna abalasang. Ay, kat barang no makaasawan ani Kwarog. Sapay la kumaamaray. Tapno saan nga umapapal iti at da asawa na. Kan nasaya at ni Kwarog kadagiti ubeng. Patsyak nga umapal kadagiti kapatadan na ide nga ita, kat adaan-dan itian na. Pinanawan ni Kwarog ti baro atawon tayo dito barangay Kabildatan pare. At pagkada mapan na kano darayan ti baro atawon iti ayan da joy. Diyo'y gayam tinagan tinamam muna abalasan. Diyak ko makayat nga magpilit.
Binaybay ako na. Madanagan nga main, tamanayunan man ang titawin na. Kahit awan pa'y asawa na. Lumabas kami pa'y tatabadaw. Ang damot kadwamon, Kwaraw. Wang tatabadaw. Iso ni Joey. Kahit papanan nyo ay. Siyempre, hindi balay ko Agayan ayat kaming kinikwarog, tatabadong. Agkasar kaming ton. Oh, Ha? ha? Nukas na. Ay, bilibak ni Kwarog Joy. Apay, pagkunaan nyo, tata. Uy na, taisala na. Iyawid na. Asawain na. Ay, mayat, Joy. Naimbag man, takinayat dayjay ajoy ni kwaraw. Apay, nakaskas tao ka day. Adayo nga main nga ubing ni Joey ngam ni kwaraw. Ay, katanya nga ti pakasignaram iti day ta. Kat saan mo't asi kati makidin na. Kasla nga min sa anak amamatay, akayat ni Joy ni kwaraw. Kanya, Iso ti bagbagakin ka nga uncle ka, Joey. Di Kapitan Enteng. Pudno ka di, Kapitan Enteng? Putno. Apay ka day. Laklakay nga min ti panagkita kin ni kwarog ngam da kayo. Ha? Putno day ta. Hanggang awan mabalinak ata isumot nga raw. Ti rebeng na nga awag kanyak ni Kwarog aka anak ha. Kastagayam. Ay, sige uncle. Tamapan kami pa ijay balay ka o ni Joey. Sige. No mabalay. Kalay sa kay kit din iti mabit. Ay, talaga kasta uncle. Di kay madanagan. Pagsaritaan mi pa ni Joey, ti kalay sa amin. Dayto iti balay mo, kwarog. Un Joey. Kunam amansyon. Ay, sorry Joey. Kung kunaklang dayjay kan ka, tapno mamati ka kanyak. Ay salbag kakit di. Ulbod. Manangal lilaw kagayam. Kagura na ka day. Talaga. Asino mati saan agumura iti kaskan ka. Ulbod. Ay, naramid ko lang tikas jay. Kaputay ayatan ka, Joey. Nupod numat lang ngay ayaten nak. Di nak inulbudan kwarog. Ah? Ditakan. Manipod ita. Waswasan tanti aming kadata. Ay, Joey! Di nakpanawan! Joey! adda ka man dito tersi na ngagbarbar tay Kwarog. Just kikit titikas to yabiyag. Kaya't kunti sumardeng nga umangas. Ay, sana Kwarog. Day taki din ti pagkitilam iti biyag maw. Ay, agpilpili gaya mitibak ng dadya babae. Anya, Hindi na magnangamin kanyak no adda ka no elf kaw. Kat kunak nga adda. Imbagak pa nga adda mansyon kaw. kay Hindi na mo na tiyag paisaw. Awanay. Uy, nasuwas nanti ayan na yat me. ay so malagayam Angkay. Ay, agsardeng kang agsagsangit man. Masapol ba ka di nga ibalik as yuday ta? Ay, basol mo mutlaeng. Si kanto gamin. Ay, no agaram ka iti balasang iti sa bali a lugar. Ibagam nga menti ka sa saad mo iti biyag. Angkay. Aga simtay bagam adakal ti mansyon mo. Kin ada elf mo. Kin awan mo. Isong agbalbaliw kan. Tapno makaasawa ka. Unang kail. Jaktun ulitan ti agulbaw. Ay, kwarog. Saan ngamin anasaya at ti agulbod? Husto ti ko na ni Kapitan. Nasaysayat no ibagam ti pudno akasasaad mo iti biyag tapno awan romswa apariko. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Voichi Puglay. Musika,
Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Dahito ti pagsayatan na no, dabukon mo alugan na niya. Ano? Makapan kay ti lugar akayat mo pagpasyaran pa rin, Teng. Una. Kaguronaan ti amay, nadapay ni Kwarog at driver mau. Un. Uncle, aglangoy tayo ka tay. Una. Kakaiso na nga datayo nito yung bye-bye paray. Ti aglangoy ta. Ang rabain. Uray matkid di ata sa lagmait. Napiksa ti kabo sa bulan. Umay ka parita, taman nga agdayb. Umay ka. Agbilang ak iti talo 1, 2, 3, dayb! Ano ti mapaspasamak kada kayaw? Anay, nagsakit, anay. Ti anya, Uncle. Ay, oras siya mo paray, nagsakit. Anya ti nasakay. Naipad na kami iti ospital. Ha? Ay, mabuti nga kung ngaglangoy no kasta. Nagkunang kami nga aglangoy ka. Ay, na, matayak sa mo dito yan din na oras paray. Sana, ay pang-aasim. Di ka matmatay pare. Ay, ala na, Kwarog. Ipad na kami nito ospital. Sige, itulod kayo di ospital. Inteng, apay mo't tinakaslan na sugat-sugat dagita imakan sakam. Malas ti ipapan mi pa naglangoy ko maigi bye-bye. Anya? Nagadumo gayam ti jellyfish ijay. Ha? Naimbaga, naipanda kami adago sa iti ospital ni Kwarag. Ay, day takot tirigat na. Tadarasudos kayo ngamin. Nagpabawi ak tuloy. Nagkuna ngamin, amapan kayo adak na kayo laeng. Rabi ipay, mate. Makapasoron. Malas at talaga. Apay an naadaan kayo iti sugat, anapan naglangoy, kabadong. Ay, just king arod day dyan nga outing may kundi pare inting maray. Ay na, naglangoy da kanumo ngamin iti ayan dagiti jellyfish. Anya? Ay, isumot lagayam, Uy, sunos magayam na giti jellyfish ijay. Nagturad kayo matan, kabadong. Wala, tasan mi nga mo nga da jellyfish ijay maray. Ay, kasta aya. Ay, kunak, ano anya? Way, nisukano na kayo ti mapanijay bye-bye, agan-anad kayaw. Ay, kasta, ti aramidan, may. Kumustan ti sugat yaw agapuanan ti jellyfish, Uncle. Ay, mayatan. Naagasanan. Nasayat nga rod no kasta. Umaya makipatpatang ka na kayaw paray. Kwarog. Ay, una paray. Thank you paray. Kumusta ngay mo ti sugat mo agapuanan ti jellyfish, tata ba daw? Ay, awanin Kwarog. Mayatay. Ay, ugasam analaing ti kutsi Kwarag. Arigla daw, Uncle. Mayat no na silang nadalos. Sa dino ka di man ti papanantayaw. Ay, mapantay man agpasyar ijay zo. Ha? Isu adigusam analaing ti kutsi niya. Sa bunam. Ay katwa na, no kayat mau, ibahagi mo ko pa'y ti unig na. Mayat na ito. Sa dino manen aya, ti pangipanan nyo iti kotse. Mapan kami man ijay zo. Manipod nakagatang ka iti kotse, tila papapanan nyo. Anya ngay nga ron. Kakaiso nagadalugan ko. Ay, maliwayam pa yun, ti trabaho. Ay na. Ay sa nabalita damo ni Madam Secretary. Anya? Iso pala ti makamu di barangay hall. Trabaho, ipaaramid mo kan ni barangay sekretary. Anyat serbi na barangay secretary. No, jak maibaon. Ay, di ka lang mabain. Mapan ka agpasya-pasyar. Adi mo aramidan ti rebeng mo kas kapitan ti barangay.
Di mo nga min ibagbaga ka ni sekretary at ipudno. Anya? Mapan kami Jaizo, kagawad ko anang. Anya? Una ni ang kalinteng. Awisan kayo ka na, no kaya't ti umay. Ay, kumaa. Ngam sayang mo ti mapaglakwak. Ningarod na natuyang kantata ba dong ti awisan? Ay, ta siya kadyak masangot agpasya-pasyar ita. Sige, angam na eh. Diyo ka no ibagbaga iti uray asinaw nga Jaizo ti papanan may. Alawan, di kay agda nagwaraw. Taawan pang ibagbaga ah. Kusas, pero may magayam di bagyo na dito ang lugar, pare. Wan nga raw, Kapitan. Salbakit di dito abagyo. Nawanan ang kail. San tayo ang makabantay? Anya? Kitain niyo mo ta. Nalayusan ti kalsada aw. Ay sus, huwag nagpasaw. Kasan mo nga dito yan? Pagsubli tayo langan, pare. Ha? Narigat ang kail. Saan na makita ti kalsada? Urayin tayo langin na bumabati danaw. Mabisina ko, pare. Kuwarag, rumwar tayo dito yan. Ha? Intay agpirok, iti mabalin tayo, apanganan di tayo. Wan nga agpaisaw, Kapitan. Mabisinak mo taw. Ipturan tayo kadipay lang. Good mate, nanatuyang. Tataba daw. Delikado ti rumwar. Ay na, tilawlawan ko na, kimboyog ka na kayo di tayo. Basta ipturan tayo. Tani, narigat ti rumot na dito kabisado dito. Ito yung tibakan, maray. Paray, mangan kayo. Ay na, kamaudyanan na, makapangan tayo mulangay. Agyaman tayo tada ng ititaraon tayo. Rumbang laeng Kapitan. Tanay, stranded tayo amin dito yaon. Dandanin bumabati danaw. Makasubli tayo mutlangan ni jay lugar tayo. Enteng, manungay a klase ti ayop tinabuya yung Jaizo. Anya nabuya. No, saan kami ang nakadanon? Anya? Nalayos ti dalan may. Ta agbagbagya. Day takot ngamin. Saan anasayati ka na yon nga agpaspasyar? Ay, malas talaga. Tikit di aramidam, agtrabaho ka. Awan maganab mo iti dayta. May sakabit amang malmalas itilakan mi. Na, anya ti kunam, intay. Kwa, awan. Ha? Awan. Naimbaglakit, daing ta sa anak asimurot kada kayaw kaba daw. May sa Arabi eh, kan may sangal daw mi ijay, nga na-stranded mare. Ay, na yan. Linak aming aron ti biseng. Naimbaga, tandapay ng tay. Ay, day takot tirigat ng agpaiso no mabinsan. Nadidigra kami kanituyang ka. Uray libre, saan kami to na kumuyog pa'y kandi pare inteng kan kwarog iti sa dino man a lugar a papananda. Ay, buring mat dito'y balay. Apay, anya manin ayati pampanunutam. Rumor kami man kanikwaraw. Ay, kalkalpas lang ti baro atawan. Rumwar kayo manan. No kaya't mau. Mapantayo iti sa bali a lugar. Ijay tayo nga agdigos ken aglaba. Oh. Ay, inteng aya. Parparigatem laeng ti bagem. Na. Naidumamit no iti sa bali a lugar ti pagdigusan. Ay, dinakman iramraman iti kalukwam inteng. Ah. No kayat mo, mapan kayo latan. Di mo kaya't di hindi. Ipilit mo at talaga ti mapan. Kakaiso na nga dilugan ka. Di ganasak ti agpaspasyar. Ay, manipod at danlugan mo. Nagbalin kan abulakbol. Na, ay ura niya pa iti bagbagam. Ay mapanak-kunak na. Sige, mapan kalaang, intay. Kaya't yung ti sumurot kada kamay, nanatuyang. Sanon, kwaraw, nadidigra kami at talaga idinaminsan. Di yung pa'y kaya, mailibre kayo manan iti pasyar. Ay, uray libray, saan min akayat ti umay. Sige, no day tati ko nayaw. Okay?
Enjoy your trip na lang, Kwarog. Thank you, nanatuyang. Sige, panawan kayo pa yung araw. Sige, Kwarog. Ingat! Uy na, nagmayat dito yung angkal. Nagmayat yung aglangaw eh. Mayat ko naktumay. Ay, sus. Ay, awan pa'y matatao dito eh. Adayo iti babalay angkal. Ay, pero yan takatag lang yan. Kain aglabatan ton iti bado ta. Mabit lang. Eh, Apay nga aglibag matanti danom dito yung karayan. ugali na siguro. Ay, agsubliak pa iti ayan tilugan ta. At nalipahatak angkal. Sige, ta umuna akman nga agla. Tumapo ka kakastoy. Ay na. Anya dayay. Asus. Wala. Tukmaan ako tibaya. Tulungan ako ron. Tibak. Aday kinagat tibaya. Aday ko. Mabit lang, Angkal. Nabugak ti buhaya. Ay, isa dito ti ayam ka. Addakan diti ospital, salbag ka. Ti makan sikok. Kinan sa amutin ti salbag buhay. Ay saan? Dinait dalaeng. Ah. Tarimwar ti tulang ti sikom. Yay! Kininitan ti buhaya day takudil mo, inteng. Diyos ko, Lord. Apay ngay. Agyaman ka, tas ibibiyag ka pa'y laeng. Ay nada ka sa damag ka ba dong, marituyang? Yeah. Ni Kapitan, inataki ka naman ng timay sa abuaya. Ha? Adda ita na di ospital, anang ipanan ni Kwarog. Ay, nasayatin magamday ta. Tayo na magkitain, maray. Ayun ah. Amom nga raw, no sa dino ti ayan day jing ospital. Ay, una niya. Ay, kit agdamag talangan na. Ay na. Agyaman paray, tas ibibiyag ka pa'y lagayam. Ay, simpre mo kinagat naklati buhaya, apay mataya ka. Amangan gaming kunak, no da po'y sod, di buhaya. Awan! Nagkunang amin kan kangada. Mapay mat asaan asikat ti kastoy, pare. Anya? Pa'y mungay paray. Una, dakit kita im lang aro din akastoy. Akit kaslakayat mo ti agisam. Ay, una niya. Ay, mabit lang. Tag seryoso ang akastoy. Ay, salpag ka mo. Panawan nakman. Kumusta kayong nanggal? Ay, mayatod. Nabalin kong ti rumwar dito ospital. Nasaya at nga no kasta. Ay, madamdama ka umay ni Ante Mabana nga mangirwar kanya. Ay, Ay Kwarog, nasaya at magtaimay ka. ay, wanantay. Ay talaga aka sa pulak itatikadwak amang irwar ka ni Uncle mo. Di ka nagantay. Tulungan kayaw. Agyaman na, Kwarog. Naimbagan kan, Inteng. Mabalin mo ang timapan ija barangay hall. Ay, kwa. Kakapsutak, Anya? kasla di pa'y nagsublit, pigsak. Kapo iti simina akarkarmak. Nga. Asino mo ti saan asubyag na ti karkarmana no kas ti nangyari. Luklukwan na ka di, Inteng. Ha! Ay, saan? Ibagbagakla ti pudno. Oh, Iso nga inton maminsan, likli kamon timapan iti sadi numan dita a lugar akayat mo apapanahan. ay bun. Saan yan ama ulit? Nasayaat. Tikit di trabahom ti asikaswem. Tapno saan akaasi ti sekretariam amang iragragpin iti aramidem kuma. Uwan. Manipod ita. Lipat akong ti pasyar-pasyar. Walang silbi ang pasyar-pasyar ako nada. Ay na, Kapitan Enteng kan Kwarog. Saan ngamin abasta mapan kayulatan agtor iti sa dino man kita. No di kat pilyan nyo tay lugar apapanan nyo nga addama ko na atur kayo. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang!
Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo Nelyesya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopar Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ada akong dito igiti karayan. Inak man iji surong. Ay! Ay, sus. Agdigdigos na ito. Ita kayo matgayam dayta, Kapitan. Kwa. Sa nabalay, taadan asawa. Jakmatan nakita ti lalabas yo, Kapitan. Uray sak. Saan ka nakita? Ipapanan nyo ka day. Tanasapa kayo mat. Ay, inak man kita tiramak iji surong. Ay, kasta ka day, Kapitan. Labsan ka pa dito, idna. Kaya't yung asawang, masapsapan ni Idna amapan iti karayan? Ay, uwin. Panag ko na ka mga alas 4 iti parbangon. Sana nagungat ka da kayo, hindi nakita yaw ang kail. Kasano nga ako nga, saan ba't nga isuti gagarak? Ay mo na niya. Na ina nala alimabasak. Ay, sa dino ka di abanda ang kail? Jay, agure ka. Tapay nga ibagakin ka kay. Ha? Ay, awan ang kail. Ay. Sika Adamat la na alam-alamas, Inteng. Ay, anda. Anda basit. Ala, erwar mo nga ruden Anda mat igat. Karpa. Siyak tunti makamu. Agluta. Ala, tainakman pa ka nun dagiti baboy ko. Adupay ko matiin nyawit ko inikak ni Kwarang. Ha? Naranaak nga main. Kasi mo, no awan siya na. Ay katwan Inteng. Ay na, mababain akon ka ni Kapitan, tatabadong. Pagbainam kumangay, fit adamot asawa na ni Parinteng. Kwa, Saan mo tabay sa abaraw? uray pa'y, tata. Talaga ang makariknak, itibain. Uray tawan mo't nakurangan king ka, idna. Ha? Nakita na kalaing may ti Parinteng. Sa bagay madkit di, tatabadong. Apay nga minta di ka naglumang adagas. Jakmat nga rod nadlaw, ti kaadda ni Kapitan, tatabadong. Sa bagay, awan mo't paglumang nga may karayan. Ay, naku na yun, tata. Inton maminsan, day tantol rupam, ti lamang mau, idna. Ha? Nanakwanang, gumatangak man iti shampoo kan sabon. Mapan ka manan inton parbangon ija igit ti karayan, Edna. Kapilitan na kastaan, nana. Apay nga minapagaayat mo ti mapan agdigos ijay. Kay kayat ko ijay. Tanapudot basit ti danom no parbangon. Sa bagay, no iso ti nakairwa, ma'am, apapanan. Una na, mayat ti agdigos ijay, no kasjay aparbangon. Baraw, nakitam jay balasang nga agnagan iti Edna. Ha? Tay balasang ngay ang nagbakasyon di tabalay ti kalugaran tayaw. Ha? Ni Idna, tay kaanakan ni Mang Tasya, oh. Wen, ingka ka armon, tabaron maigasat mo. Kinapudno na. Agayatak kini Idna na natuyang. Oh, lagayam. Anya pa'y laang nga ruti kukuam. Mabainak ang mga aram kan kuana. Ang mga no bastuden naklang. Anya, Ay, dokasta, ada panagayat mo kini Edna. Ibaga mo na. Mabainak ang mga ibaga ang kail. Kasano ngay ang makaasawa ka nga raw. Ay,
Agpatingga kalatan iti arem mata, bain baga. Ay, wala. Bayan niya. Tay turturod kun to nga ibaga into na dagundaway ka. Ay, di ka kapoy-kapoy tapno, di nakaunaan. Ay, sus. Anya? Ete mo kami kay adapay dua abaraw nga agar arem kani idna. Kasta ka day. Wen! Ay, Ano ti agar arem iso apartakam ti agarem. una niyang kalintay. Partakak kano ti mangibaga iti ayat ka. Kanid na? Kasta ka day, Kwarang? Kasta nga raw. Ang amjak amuno kasanok nga ibaga. Anya? Da kayo ngay. Da ka di amuyaw. Ay na, dipindi mo day ta, kanid na. Numaalam ti pinartakan. Wendo saan? Ha? Ang no kayat mau, padasay kasurutin iji karayan. Anya? Mayat ijay, tadudua kayaw. Ibagam nga gayat kakingkwa na. Mayat nga tada ita. Di nakto nga takaguran ni Idna. Apay kumagurain na kanay. Kit nasayaan mo ti ibagam. Sa bagay. Gusto kayaw, tataba daw. May sa bulan lang, ti panagbakasyon ko dito barangay Kabildatan. Kasta ka din na. Wan, nanatoyang. Ay, ungayam. Imay ka din ni Kwarog ditaw. Ni Manong Kwarog ko na yun, nana? Wan, awan ka di pa'y timbagbaganakin ka. Saan kayo amaawatan ah? Awan pa'y ngarod. Ano kasta? Ha? Basta urayom ni Kwarog, tada ka no ibaganakin ka. Anya ngay kanut ibaga na kanyak, nanatoyang. Ay, kat urayom taiso timang ibagakin ka idna. Ha? Ay, narigat noon una akit din ni Kwarog amang ibaga. Ang kail, naglangan nakpailanga grundain ton rabi Naa. Ay, apay nga aglangan ka nga agronda. Nagdangamin na patag nga ramida kita rabi Anya day ta? Anda pa panakin ton parbangaw. Iso ang masapa kita maturaw. Sa dino nga. Masapol ka di pa nga ibaga kada kaya? Sige, sige. Bahala ikaw. Thank you, Wangkay. Trabaho na nagtrabaho kang nagiti manaw. Ay, urayak ni Idna litaw Ha? Ni Idna. Anday ta. Lumabas ay. Sige lang, Idna. Umuna ka ije karayan, tasurutan ka. Ading Idna. Manong Kwarog? Ay, kuwait na. Pagayatakan ka. Ay, kuwa, pangasay mo. Anya? Idna! Ay, pangasim ko nga, Idna. Ading ka. Awanda ka sa panggapukan ka. Anya? Adalang kaya't kung ibagakan ka, ading. Ay, saan? Panawan nak dito'y Manong Kwarog. Ha? Ay, sige. Agawid ako na, ading. Pangasim. Hindi ka agriyaw di daw. Naimbagtan na ranaan kayo dito kapitan. Ay, apay ayaid na. Ningamin Manong Kwarog. Sinurot na kidya karayan. Anya! Anya nga iti inaramin nakit ka. Awan matkit de, kapitan. Ngam, ibagak kada kayo. Tapno dinan ulitan. Anya? Iti ka nito nga ulitan na pa'y timang surot kanyak iti karayan. Talaga nga idarumkon. Ha? Bastos kit niya. Masuruna. Bay ata kasaritak to man ni Kwaro. Mangibabain tayo ta. Ay, piman bait ako araw. Akala ka di palintay. Na, nagkuna ngamin mo't nga isurum ni Kwaraw. Di ko na, kit kong kunaklaan mo da. Ang mimpay-payso na mga gayam. Ay, tilar aramidam. Pinartakan ka no mga minti ko na ni parenting kinkwada.
Iso na jay, pinardakan mo tin ni Kwaraw. Ay, maday tinsurom ba daw? Ha, Awanan na, kasanupay itan ni Kwaraw. ay kadagbabak to na. Parikot ko pa'y dayta. Pwede mo siguro, nga awan dakas apanggap kanyak ni Manong Kwarong. Kasta ngamin unay abutang ko idi. Kagawad ko anang. Enton maminsan, likli kamon ti mapanagdigos iji karayan na siksi ka lang. Nang runa no kasta parbangaw. Wen kagawad. Talaga nga aramidak dayta. Nadidigra akon. Likli kamon ti agmay sa amapan iji karayan ngagdigos. Ay, di mo amaw no at dapay dakdakas sa mapasamakan ka. Wen, kagawad ko anang. Babae ka. Katawan kas ti agan anad ka. Wen, kagawad. Kat agyaman ak unay kada kayo. Mamati akmat, anasaya at ipanggap ni Kwarog kan ka. Day talaang tarong time. Kasano adida ibaga abastos ka? Ay na, tilar aramidem ngamin. Kuwang kail. Ay naku na ngamin asinurot mo ni Edna ije karayan ngay. Ay, Di tama tinsuro kanyak ni tata ba daw? ay isumot lagayam. Ay salbag na ije apari ba dong? Yawanin ang kail. Kaguran ako ni ating Edna. Ay, Hmm. maalalam ah. Loko kan tumo ngamin. Ay na nakababain no istoryaan ni Edna ija lugar dati amin. Ay, isungaron na kayat ko ang maurnos ti amin sakbay ti panagsubli ni Edna ije lugar da. Wen masapul amadalusan ti amin. Ang kail. Ah, Ingati aramida. ay di mo ulitin ati inaramid mo ka ni Edna. Unang kail. Ay, agpapanpay iti ure asinaw. Di mo ulitin ti kasjay. Ah, Unang kail. ito maminsan, ilugar mo ti panagarim mo. Unang kail. Saan ati ila pagar-armap? Uray igid ti karay, buno tengat karayan. Agarem ka. Nay, apay akasurulnak mo tingay, pare. Ti lang amin isursurum ka ni Kwarog. Anya, tinutultulungat to, pa'y gagarin, pare. Kastaya ti tulong. Ha, Ay pang-aasim ta sardeng ang tikas dyan nga aramid mo. Tila isursurum iti ka anak ka. Kas ka lamang buwisit ah. hindi. Ay no agisuro ka atay nasayaat. Ay saan napalpak? Ay, sorry, pare. Aklunag, asakti ng ibagaking kuwana. Ang angaw ko laeng, payso na magayam. Jakton ulitin, pare. Amok ang masuron ka pa'y lang ka ni Kwarog. Edna. Ay talaga, kapitan. May kami ka ni Kwarog. Tapos tumawat iti dispensar. Dispensaran na kumakading Edna. Napudno kakadimot lang iti kastang ibagbagam, Manong Kwarog. Una ding. Ikaray. Jakton ulitin tinaramid ka. Sige. Palabsak ti panang surot mo kanyak ijay karayan. Ay na. Nagyaman na ka ding. Nasaya ta nagtungpal lang iti nasaya at ti amin. Di kay agdanag, kapitan. Man nakaawat akmot kat. Ay, ayun ah. Mamarbangon ko mapan agaram. Ay, mapan kumamit mangibaga iti ayat naken ka. Ang sayang ah. Saan mat gayam nga epektive ti naramid ni Kwara. Nga naman naktada kay Wanggail. Kaguran ak kumanigid na iti agnanayaw. Ay, di mo tumot pampanunutan nga umon at yaramidan. Kanya nga ita. Huwag nga raw. Magbabawi ka talaga. Amon to tiyar aramidam inton maminsan. Unang gail. Laglagi pa ka anak ka. O agarap ka kaniid na. Saan ako kumpormi? Agdiritso ka iti balay da. Naawatan. Nawata kang gail. Very good. What kas iti legal ti panangaram mo iti balasang. Matong palang gail. Di mo ibabain ti pulita ya. Ay na,
kwarog, napaay kamanan. Da kayo met tatabadong, ti kumalaang nasaya at ti isuryo. Tapno awan to ti rumswa apariko. Alang kwarog, di ka kumamaupay. Tatay ko na dangarudan iti English. Try and try until you succeed. Hala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Lyasya Tumlig. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.